Assalamu alaikum, Monsieur Adama Darame. Lenki o yan kanga kunga ngudi nammancane ke bisimila agni Jida FM ya kunga. Donc, sere xorana nga, tuwana ɲana nga, fumbe gini égyptologue kara, o rawtini xadi nga, agronome ɲana nga, xa lenki kunga, oriya pour o na tu fumbe suga tangana kati, soninko ibremoxo, soninko ngirrexe nga, do fumbe be ga soninko i do Firawuni naxanga kunga, oriya bawana ken tuwaxu nga maxanga, o ga masalanga kenga moxo siringa. Xa kari, o ga jofene kencu kunga, o na question fana ke, tirindindi fana ke gen fumbe be, ken niya, Monsieur Dramé, Allah wa du bagandini maro mundangani xura, angen serebe kunga, nan bisimila. Yo, jara. Bon, nga mama na ngari yere. Nga ni fo sumu la kenya. Ça veut dire que journaliste sunu ma, a kan kiɲe xirsunga. A xa maxa o keni. I ri katta xa yi, i ma ri katta xa yi, a xa nda katti, a xa di tirindini. Parce que a xa di tirindini. Bon, o tarixi ŋa. A xa di tirindi o dambe ŋa. Bon, dangi, fofo ga dangi, hadamaren me ga ra dabari. A ke be ga ri ni, a na ke ɲa nana. A xa na ken dabari. Ken, an ga ra ken dabari lenki, vraiment, ligi nda moxo si, an ga yere. Bon, nke n baka debe be toxo ŋa ni Madina Ndiaye. N toxo ni Adama Samba Dramé. Adama Samba Dramé. N baka Madina Ndiaye yi. Ay Podor département ɲa yi. Bon, Saint-Louis région, région de Saint-Louis. Bon, n baka mene. N da étude primaire n dabari yere yi. Dakar yere. Bon, n ga da dabari, n dabari franco-arabe ŋa yi. Wala xara franco-arabe ŋa, ken palle n daga Nouakchott ya. N daga Nouakchott ya, n xara ŋa, n continue no ŋa. N ga kiɲe brevet ŋa sine be ani. N ga ra bourse n kita. N ga daga Égypte. N ga daga Égypte ya. Bon, n xara no ŋa, ni ga ɲaana ingénieur agronome ŋa. Ni lerini, a toxo xadi Mauritanie. N golli société be ga tana Sonader. Société nationale de développement rural. Bon, fanŋe ke kacce ke susu. Sénégal fanŋe ke kacce. Ni région kusi noxon. Ni a toxo xadi Rosso. Ni Gorgoliya. Gorgoliya. Ni Gidima région noxon. Ni Gouraya. Ni Gouraya. Gouraya nda waxati debari no, ani événement ke sine. A di ni Gouraya. Ken pala ani événement ke no, gani me xati gani. N ga démissionner n golle ŋa, ni lerini Sénégal ya. Ni lerini Sénégal. Bon, an ga ra hibbe ko, o ga na ɲi fofo joppana, o n ti ra joppana, o yimenu ayi. O yimenu gani kebe yi. N ga Misra yi ken ken ŋa. Bon, n do kafo beni ga ɲi o ŋa. Gari sen ko mari nden kafo. O ra ken cigindi. O kara Soninkan xannen cafana geli ken bire. O ani sere hanu be ga ra Soninkan xannen imprimer. Na kitaben bagandi, a safante yan Soninkan xannen. Bon, on xara o cafandi yani. Ken palle o ri Mali do Maro. Après, n bani da Wagadu dambe n dabari. Ya be ko Wagadu dambe. Ken palle, ma Soninkan xannen ŋa ra. N do jagande ŋa me. Bon, an ga ro point ke be yare. Ça veut dire que mani relation nu o do a toxo xadi. Siranu naxa, siranu. Toxo ke, i da bolondiya. Yara xotu ku wari, fa, ra, ana, i ga ra wari, i ga nta kono moxo sino. Arabu nda ko i ti Firawuna. Bon, français nti pharaon. Anglais nti pharaon. Pharaon. Bon, ku toxonu sikki su, a wure ni Firana ɲa. Ma xani Firanu, o ga tini Tunka. Wala Manga. Wagadu kiyen ŋa, o tini Manga kati ya, Manga kati, Manga kati. Bon. Firanu ŋa, i kunda wari nanti ti, Firana ɲa tere be ga kani. Kana ke. Hiri se, hiri, a do firi, firi, hiri, firi, firi se, hadamaren ne ke be ga surun firi. O ku ti sagi tin hiri, hiri se ɲa, an hiri se. Hiri se ɲa, Hirana, Firana, Firana. Ken toxo, i ni da ken ɲa ro, Tunka su ga ni taxunu Misra noxon di. An ga ni fankama, an ga ni fankama be ga ni taxunu. Bon, i kun ma ntini fankama, ntini haqqama ɲa, haqqama, haqqama, Firana xannen di, ntini haqqama ɲa. Haqqama be ga na taxu. Bon, o nan ti kamo sikki, 45 haqqama, a ga ni fankama, ken ɲa n taxu. Bane su toxo ŋa, a joppene ti Firana kati ya. Firana kati, Firana kati, Firana kati, Firana, maga ɲene. Firana ni, bon, ken ɲa ni yala Firana toxo lay, yeli Firawuna xanne. Yo, kundu ɲani, Monsieur Dramé, donc, o ro masala ŋa ke noxo ŋa dugane, ke su noxo ŋa ku ŋa, allo Firawuna ŋa, na ko Firawuna ŋa nanti, toxo ke, a Soninkan toxo ɲani, i bogu, donc Soninkon bogu kun Firawuna. Lenki kunŋa, an ken daga Égypte, fumbe be geni, i ga tini glyphe ŋa, hiéroglyphe ŋa. Donc, xanne kebe, an gan xanta tunu, pour an na kata Firawuna kunu safandu ku tunu. Lenki an ken di ken xara, an di ken ŋa, an dangi kan kille ba, an kata na ken xa, bawna, tuwana an piɲani ken ŋa, il faut kan nan tuya pour an nan kata dangini. An ken ŋa, an dangi kan kara, wala an di, an jofe koni, mi ga ken tuwaxu kinnaŋa. Jara, ton xari, nga dangi ti kille be. Ani kota mbe nga dangi rono musée noxondi. Soninkara.com kadi yel koran da ko inda, nga do musée noxondi. Nga Firana, toxo ya ga bari, toxo ke nga ra bari. Bon, nga sikki, nga mo i sikki ani, Akhenaton. Akhenaton, ndangi kenŋa. Ndaga, nda toxo tana mugu. Nga toxonu mugu, toxonu, ya fankamanu toxonu kono. Ni ga Akhenaton ke yime, ko sa kele. Ti Akhenaton. Soninkan xanne nan xawa de. Anda hadamaren ɲaŋa. O ga na yinanga, a ri nanga. Tabana kundu. Iyo, iyo. A ga ri kundu. Ke xanne do ko xanne nan xawa. Ngiri no ɲayi. Ma lenki nga no gumbe, ma fi lenki. Du konneti. Bon, tubabu nun do fon kullun su lenki ndi la sama. Ndi la sama mo gombe, la sama e geniya. Nga katu xanne ke xaranga sere min xarawundi. Ba. Xanne ke xara sere min xarawundi. Ma daga l'école a sega min xarawundi. Mais nda xanne ke, nga da kitabu be sagara, kembire. Nga kitabu murun ke. Nga kinunga, ntage yo, kitabu xobera xonga. Nga kitabu murun xanne ke. Nga xo tuku xaranga bane bane. Yani kuda, glyphe. Xi, xiri, xiri fi. I wureni so ɲaxandi me, glyphe ɲimeni, xiri fi. Graphe, an ga na grec n xannendi. Grec ndo wutu ay. Xi, xa ke ya ɲa ganga. Ya ɲa ganga. Xiri, arabun xa da harfe de wutu. Hi, hi, xiri fi. A ɲa hi, xiri fi. Xiri fi harf. A xo harfe nga araben xani. Xani. Bon, ya xote ke wutu ay. A ga ni, kebe o ga xirini. Xirini, xirini, glyphe, anda, xiri fi. Glyphe, an ga na lettre nu ku sikki wari. Lettre nu ku sikki, sigire nganta di baten. An a kullu ku deɲa. An to oy, kenu o digame. O digame. Nda gi xara keta, ngi xara nga bane, bane, ngi xara nga bane, bane, ngi punu. Ngari punu umbe, nge pe keta nga rono, i facca dendi. A ga ni, sefe, wadi kebe le mot. Le mot, ntage rono, mot nu kudi. Nge pe ko tubani wala. Daga. Na ta ga wari, na ni tuwano nga, ke ti dagani marcher en français. Kuna ti c'est courir. Kuna ti c'est partir. Bon, nga ke daga ke ni partir. I jagande ke. I jagande ke. I jagande ke. Wa jagande. Andi jagande ke joppa Égypte. Liga Égypte. Nga joppe lettre nu ko xaranga. Pyramide nu ko no. Pyramide nu ko nga ron be pyramide nundi nga tele livre nu bay. Bay. Kendi agronomie xaranga. Am ho bonday. Nge paraga nu xakuna ma fo gabe ki. Iyo, iyo. Ngari Mauritanie, nga golle joppa. Jopporon bibliothèque ni xadi, nga hay. Ma Allah gidi sini, Cheikh Anta Diop kitabe to ngoni, parenté négro-africain. Parenté ni, bon. Ngara ki livre kita ko tambi. Ni c'est Dakar. Daga, ya kiñe, ay fan, ngaro. Cheikh Anta ga gollu gere bara da kitabu ndi yogo ni bagandi. Ndi hay, ndi hay. Ma Allah ko itine livre ni complet nga yere, aye. Bon, ala tay, sara ga fati. Ngara ko 88. 1988, kende, Cheikh Anta fati sine bane a da 87 ans, a bon. Bon, livre ke, ko sa ke livre. Ngara kida nda fila ga Mauritanie hadi. Nta ko livre kama nga hadi ga. Bon, Cheikh Anta gara kote su kita, ngara ɲa gara kita. Égyptologie no woni, a su feri ga hadu. Ça veut dire que sanku, a ga na sanku wari, wuro ntini sanku. Sanku no, mbir mi sanku no. Sanku no, o wutina sanku. Sanke ɲi meni, ou bien an ga ndo, an mugundi, ko na maxa ŋari ya. Ta to ko kadi, silumu na maxa ŋari. Iyo, iyo. Sanke, o wutin sanke ɲa, ko wutin sanke ɲa. Bon, ado, bono, an ti bono, ça, bono. Bono. Bon, Firawun tun bono ɲa, i tini bono, bono. A ga kun ko su kita, ngara dictionnaire ke mu mu pay. Erreur nga gabe nga no ni. Bon, ando. Nge pe keta, concentré sama den. Ça veut dire que, nda contact nda bar do, internet xa din demo, trop, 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 trop. Ana to ko, c'est souvent mu ɲina to on kita den, anga dan internet, anga to on do den kita. Bon, lo internet ke keta, nda, men jenga ko muru, ndo égyptologue nu benu wa duna ken ko ni. I groupe nu benu wa goli, to nga kadi. Har seli inda nga digamu waxati ke be. Groupe yogo hay taxunu Amérique, wala France, wala koy, i ga digamu Soninkan xannen kamma, i ga digamu Firawuna xannen kamma. I ga dagana, kuna tino ke xote ni kay. Kuna tino no ke ni kay. Ke ni kay. No ke ni kay. I da na me har seli. Nda nga digamu waxati ke be ku. Bon, kun groupe na ngara contact ke. Ngepe, a ko ni yanga. Da ke xannen be a xena ci mana kara. Ke xannen ma kara. A birantinya. I ti ken xannen kam ko. Nti duna saba nga non tu su sa utina xannen kara, nti xannen ke ma kara. An sen ken xannen. I ti no, Africain ngo bobu nda ken ko. Bon. O gana Lilia Amber. A to Lilia Amber. Amber, Amberger, Amberger. Français ɲani. Yaxare, an jonga bagandi. Nanti ke xannen ni Africain xannen ɲa. Xannen ke ni Africain xannen. Nanti Firawuna go xannen be ko. Xannen ke be ko. Yo. Firawuna xannen. Bon. Théophile, docteur Théophile Obenga daga, a ga Congo ni bange. Cameroun. A da Obenga da, dans les langues bantou. Xanu be ga ti bantou xanu. Bon, a di jana. Alors, ko tu gabe, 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 ouais. Bon, ken to ɲaga. Nga da Congo sinen be. Nga tinda to ni gonna quartier a to ngani Poto Poto. Nti Poto Poto ken sunu xare. Ken sunu ko ɲa da ken to xara ken. I ti nono ku ga ti Poto Poto ɲa. Poto Poto. Poto Poto. Ukuna ko ku yogolo no jinga no umbe an kan Poto. Poto Poto. Bon, sunu ko ken quartier de Brazzaville. Nti. Bon, xanne ke, nga da Congo len xanne nga ko ti gebe, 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 a di siti gebe, gebe. I xa, o di sumbana. Nti ko den kigen tin sira, kan mi sen kin, ku ga den ɲa tawo. Mais problème, nga joppe ndo to an ku ga me kita, to ga ro ni. O nan ti keda, Obenga, Cheikh Anta Diop, a di xa dunda wari. Aboubacar Lam bi, Aboubacar Lam be ga, kan den, a ga di xallen da wari. A ga dabari, ku su su, ndani, i kundo tubabu ku su su, i problème ni. I ga tin kebe da pronom. Kebe ga di sete mbatte, hadamare men to mbatte, da mbatte. Ko an ga nke, Firawun ti nke, anke, ake, oku, xaku, iku. Kenta kanku tugundi. Kon Firawun. Firawun na ko. Nke, anke, ake, oku, xaku, iku. Comme nom pronom, soninke. Yo, ku kuna, Alla nta kita wolfon xanne. Alla nta kita bantundi. Alla nta kita xanne sudi tuna ke noxondi. Alla heti soninka xanne ɲa. Ke ɲa ni phrase ke be ga na ta. I ga diga munu kamma. Ke ni tiye ɲa. Ke ni tiye ɲa. Ya ke ni tiye ɲa. Firawun xanne ga na ta. I kullanta i ya xenga ti kete ke. Dessin, na si viande. Kuna si chair. Kuna si kala. Na, non. Ke ni phrase complète ɲa soninka xanne. Ke ni tiye. Ça, c'est de la viande. Bon, ken du kuna, démonstratif du ko adi. I ga ti kubu da korinde. Korinde a ga ni démonstratif. I susu ke ku kitere kuturu. Ku sunti kun xanundi. I suna soninka xanne ɲa ko. Ma ko sa kurinda kala soninka xanne ɲa. Njoppe groupe mu kubu a golli. France groupe mu, Angleterre groupe mu, France. Bon, nda diga ke ko ida. Bon, groupe mu ku kuna, groupe ɲogonu kayino. I ti ke, c'est suma dem ke kono da. I ti i won ka don. I yogonu xa dunduraxu. Dunduraxu ke kuna, o suwa wuli. A ga na tan kullen to mulla. I ti ke, ku civilisation xore, dibinkaxu. A ga ni dibinkaxu, civilisation xore. Jaxa, jaxa, fandi mi ɲan jabay. A xura ke. Sara mbine mbane tu hidi, jaxa su nge ɲande ke, debinkaxu civilisation de, an ga na tiga wure. Hadamare min hon kulle su ga ɲe ɲaxen kama, a ga na civilisation, ko gara golu wure wari Misra, an ga be hay, hay ke lenki, an na ɲe jingina, an kan na. Ke ɲa ni Qur'an noxondi, Alla ga tini xa tere a nan payindi. Surtout moyen ga maxa, an nan tere, an nan daga fayindi. An na fayi. Soro be ga ro sama dunaji. Yero gollu xoro be da bay. On na ko, na mara ke bane ko. Les 14 merveilles du monde. Bon, hinu tammi do na ato be, gilli dunan cigi ma den ci. I ga pa bonta fofo i dunaji. Dunaji, i golle ngal la sama, ala sama kenyani, ala mara men gara dabay. Famo ma tani. Ɲeru ku ancien histoire ni. Bon, ɲeru lagaru ku, kun ho kurumbo ku ay. Ku bo ga, i ga duna kurumba ke lenki. Lenki. Bon, an ga na ɲeru xa so ko hay. I su ko montonga. Alini mara ke ay. A ni ga jibra pyramide. Pyramide mara, sera ɲa xilli mara ɲa yi. Soninko na xilli mara ɲa a ni. Kubi xore ke be gara taga. Ya kubi xore ke be taga. I ga ni ji rullo na no. Sirana kebe ga taxu tore ɲa, tagana sinu tammi. Yugondi xallen taga 20 signe noxondi, kundi xallen taga 30 signe noxondi. A ga na fati kotande, ken mara ke ina, inta yide ronay. Ina ken ɲoku. A furege ina ron dino ɲe, ina furege i me ron dino ɲe. Ina yoku be a tu ga ɲa maxa kandi. Ina ron dino, ina gide, ina tere, ina tere. Parce que i kun coxon ko ɲa nanti la warini. Wonki, inti wonki, wonki ta kalla. Yonki. A gan wonki, a gan yonki. Yonki ta kalla, xa hatenga kalla. I me ngande ke digame ko, haten kalla. Kenga, an kun digamu safante nga la plateau na. Gilli danni nga, donc an ke ngi daga andi wori nanti soni ke ɲa. Kenga xami, a xulle xulle. Kenga xulle yenda. A xulle yenda. Yo. Donc, lenki kundu, Monsieur Dramé, o di wori kunga nanti, tuwano gobu giri pour i na tu, Firawunu ku, kuni banini ya, i xamanne xanne banini, donc soro gobu giri, xannu gobu giri nanti, ku xannu yogo nanti kuɲani, lenki Alla noya, an ken dangani, an giri, an di wori kunga, bawna même an ga livre ni beni bagandi ko, an daga mana laban dangani, na ɲille gilli, na ɲilla koyni duna xadi, nanti ke xanne, soninkan xanne ɲani. Donc, an do kun kamani katta me famu kan, comme professeur Lam ke banga kongo. Yo, professeur Lam, voilà. Ɲumen ŋa. Ado Cheikh Anta ke daga birin, professeur Lam dawo me kite téléphone xarsu. Ngara fofo saxa nga xeyna dangani par internet. Awa tele, a wi njabini. A ti ke daro i kitabe ni yime. Nanti ti, Cheikh Anta xa de ma ko i kitabe ni. Nation nègre culture. Cheikh Anta da kono nga kitabe lagarindi nanti ke si mayendi. I si mayendi, ke xanne. Yona sun xanne jaga idini. A ni xanne be gan ti jonta. A ni xanne be, a ma ti a ni, a ti a ni xanne be gan ti. Donc, Aboubacar Lami mere ken confirmé i livre ni. Les Peuls du Nil, a ti a wa noxondi i la safa nanti ti, soro na jaganden dabari soninkan xanne ŋa. I ga na jaga i wa ɲi an ti jonta xannu ku fo. Xannu, a ga ti an ti jonta. Nagara me ke telephone tarangani, ke sikkan taxin maxa lenki. Mi bay ho xeynanda. A ga su, a ga ra be soninkara.com, lenki a ga na ay nda xeyno, origine de soninke. A ga da bagandi copie ke, c'est tout, gala hi, an daga ro internet noxondi. Yo, an ke tira daga ma origine de soninke. Ay soninkara.com, nda défi ɲa lancé à travers le monde. C'est tout, kan cagi nga confrontation, an ga da ni égyptologue ŋa. I na ni o na télévisé. Duna su ga hayno. Chaîne télévision, duna su ga tay na kaman tigindi minute baane. Na ko ay nanti ken so ɲa xanne ɲa. Alla tay kisini, nanti ke so ɲa xanne. Égyptologue be ga ni tuwana, a ga lawi in confronté. Nda ro no, défi ɲani, nda lancé, jeli ga lawa relevé, ini contacté. Ay internet no. Ndaga, bon, lawa xantin da kay. Ke ken kenti i dunya. Bon, Lam, ndo Lam digamu. Mais naxa a tinda i dunya nanti so ɲa xanne. Parce que ngara, i kigara xote su kita fulan xannen di. Bon, même xotu ano kuma. I ano ma. Ko sa, ndaro ko ke de maga wa nanga. Bube. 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 Na ti Bube sasa. Buballe. Bubalde. Fulun tini Bubalde ɲa. Bubalde ɲa nangana Bube, angani suku to angani. Buballe. Bubal. Na Bube, Firaun tini Buba. Buba. Ya, u benu ga kayindo Bubaye ŋa, a di i kafa me noxon be. Buballen kafu me. Mais i kullante kafu me ke, i rante ken tunu, mais ray Buballe ke tunu. Tunu. Bon, nda ken exemple nga be ɲa kenay. Ma ken ga saxay nanti tonŋu tonŋu ya lenki. Soron saxa hankane do ken ŋa. A toxo minere. Hon kullu ku ga farale. Hon kullu xa dirija Angleterre ya, yo hayno kun dina di batenye. Bon, yo hayno kun bara. I parati maniya, i parati infériorité de la race. C'est-à-dire que i nanti i xabila ɲani, xabila jaxa jaxa soninko ɲani kamma trop. I yanda grec nun xarawndi, à travers grec, o gara civilisation kita. Bon, nda ke mbangandi, xoti bana ngara ko yida kenga. Sengani ke xote, a ga zo dunge nanti me tara. Me tara. Tere ni soninkan xanne. Tere. Me tara, me tara mbana ni an ga na wutu, an ga na xencene, a ga kebe dabari, a ga kebe xence, me tara ke, a yi jeni ken me a xencene. A ti ke diga mani soninkan xanne. Nti me tara, grec nunde ke xote wutu, i daga ɲa maître. Maître. Na ɲa maître. Maître. Maître comme ça, collé. Mo, xencen di fo. Maître, bon, an ga ni diri ɲa ga ngoy instrument ɲani ga xence. Firawuna da saha, ama i da dessin ya. C'est clair, a dessin te ɲani, me tara. Dala ke ko ya. Ku bugani, soro xoto, xoto, xoto ma. Isi nan ke diga mo ko bien. Andi ya ga grec nunda ke su da ay. Nti ke su da ay. Tagande mo on tu yew tuay. Dina, yew tuay. I do suraxun tu su su. Moyen-Orient, secret be ga ni Soninko maxa. An da ku mara xoro be ga ni taga. Iyo. I ni yille ɲa sawani. I na yille ɲa gaben cawa noxondi. I na yille ŋa ga Arabe nu. Parce que c'est le nomade. Iyo. A ni gidinan kan no ɲani. I di na, i di sugundi, jaxondi, i ɲogomo ɲa daga gunnendi. Julle ŋa ɲa daga, ɲari katoyi. Ken kulle ɲani Yusuf xisan noxondi. Yusuf xisan. Yusuf di, i, ouais. Bon. Yahud nu ɲani. I ri yillu xobe. I ri yillu xobe, oyi. C'est pourquoi Yusuf xisan xara ŋa Qur'an ko. An ga i ri yillu ɲa xo. I ri yillu ɲa xo, bu Soninko ŋa na daga. I daga na liye ke kuna, i daga ri ni taw. Ma, ni ga ɲaana ministre ŋa yime. Fo mara ni ministre. Iyo. A ma ɲa tunka de. Parce que na ga ɲa tunka, a ma ɲa no tunka bane, a toxo nta kay tunka nugu. Nta nda kamu siki, ta do karabo tunka ntaw. I su ni Soninkan toxo nu ɲa. Yusuf toxo nta kay ɲa. Yusuf ni ministre ɲa de, nommé ministre ɲa. A ga sikki do mara ni ɲa. Ke banani. Yo. Yo. Lenki kunga, an di toxoni tanani bagandi Firawun xanne ŋa kunga, i go maxa ŋa, inti xanne tana su maxa, ken toxo kunga, o ra tini, an di ko nanti doppa, a ya no xa do xara, nanti Soninko ɲa foni ko, xannu tanani gedi wutu, duwa xa, an di ko xadi ŋa nanti ken ŋa, a ni Firawunin kiye ŋa, ma Soninko, a su yi Soninko maxa ŋa. Donc, lenki kundu, o ra wa konŋo, an giri digamu ben su konŋo danga nanti, a labante ɲani, Soninkaxu ŋa, a Firawunin kiye ɲani, donc, Soninko mbogu Firawunin. Firawunu ɲa. Firawunu, liketa, o nan ta, an nan ta ge tini, Firawunu. Firawunu de, Firawuna ke na Araben xannen ŋa. An ta ge tini Firawunu ɲani. Firawunu ŋa, i bugu, Soninkan xanne bugu Firawuna xanne ɲani. Xanne be ga ɲa kono, a ni Soninke. Ku buga ɲi no Soninko ɲa. Kun cori go kuna, ko ayri, an de zembe. Voilà. Kun cori go kuna. Voilà. Ke be ana Égypte. Ke be ana no ŋa, a ga sud d'Égypte. Bon, lenki a ni presque troisième capitale ou quatrième capitale. Capitale, ku de be xore be ga, Misra noxon. Ana bamugun kite ɲe, a toxo ni Aswan. Na xindi Aswan. Arabe nu ŋa, Grec nu ɲa ndi sama. Kunti so, Firawunu ga ke toxo be xili Soni, Firawunu ɲa xili Soni baray. Soni ga, i kunti toxo ke SWN. Parce que ken bire, i na S ɲa tana, i na W nta, i na N nta. Sigire ma ɲi no. Sigire ga nta no ŋa, an ga na ke prononcer, an na prononcer ka moxo W nga S ndo W naxa, an tini Sonu, wala an na Soni, wala an na Sono. Sono, Sono. Grec nun do, a do latin tusu, i da me soxi, xote hay kuri moxo. Arabe nu ngari, Arabe nu ŋa, i jiga min ta gaba jotten ti S ŋa. Yo kusa alif ke kay. Alif i sage ti Aswan. S ke Aswan. Ken di kuna, i da S ke ti, i da waw ke ti, i da N ke ti. Waw ke a ga ni W ke, i da di. Ken de be ani Soninko ŋa fere ko. Bon, o fere ko kambi. Bon, ngara sino ku fay. Sino ku buga xanne ke, est-ce que digamu ma safe o ku fande? O gille no ŋa. Wala a ɲi xanne noxondi. Bon. Lenki n kan na ɲi nduguta, i digamen tu su, be ga de mi safene nduguta yi. Nduguta yi. Ku be ga de mi safene, kitabu noxondi, a be ke be gidun kama. I di su ka wani, texte nu ɲa. Texte nu. Kun texte nu, i digamu benu ga di nduguti sana tanda, bay 1350 dere ay. 40 dere, ça veut dire page. Page, a ga ni cinq tomes, peut-être, i ga na imprimer, i ga na cinq tomes ay. Iyo. De 300 pages, 300 pages, trois. Bon, wala 250 pages, 250 pages. An na muri. Ken noxondi, wujine lagare. Ayo, wujunu ɲeri sinan, wujunu ɲeri sinan. Isa ri yeru sana, wujunu fili daga. Ken di wujunu karajanta. O ku, o giri no kambiri. Ke ay na jagande ngay. Wagadu, o ga giri no hakati be. Mo ga rini wagadu sigidi. Est-ce que o ga giri no ma? O giri no wujine lagare ɲayi. Wujine lagare, wala wujine hillandi lagare. Lagare. Parce que o ga na yiriganden kontani, fana jofana wujine. Wujunu, o tina wujunu sikki, wala wujunu naxati, wala wujunu filli, wala wujine. Wujine siye. Sado Isa ga karene. Bon, nke simayin, parce que xotu be ngari susuwali. Fofo ga na konno, a suwo xanindi. Ke muren ya, xanne ke ni xanne ke. Sen xanne lan kay dat kita. Nkori dat kita. Ke ɲa ni ngati en koni, a ga nda hay wajan gondi. Site ken wala ma wala ngara wala no su. Na ta sun ko immigration datna, c'est inconnu. Yo, a ka kuna hadisi maniya. Hinu hili dabari, événement nu hili. I jumu wa nanti siko. I ɲa Misra noxon. Est-ce que senu konga? I ma taxandi no ɲe. Kuti, xalon daga. Kawa i bure. A gani, fanŋe nga kawana. Name nga ntarono. Wame ntarono. Wame nga ntarono. Ko Yusuf kiyenga. A ga tara gani sino ɲeyi warini. Yillun ta kitene, fo fon ta kitene. Wame ntarono, sen ko soxono wame ɲeyi. Wame ke, a na ɲi dulli bure ɲa gani. Gari, dulli bure ngari. Xabilan taxandenga, utu, salo suwa kala yere. Xaro yo ndaga. I ndaga hanŋe muru, i ndaga fanŋu muru. Bon, o ga tu Wagadu hendi moxo be, Wagadu xisandi moxo be. Wagadu, o ga ndaga Wagadu burujunga. Wa légende de Wagadu. Wagadu buruju, légende de Wagadu. Hini wi gayno, très important. Ke ɲani na soron kelin ka biri a ce ɲani. A gani kartige, jamba. Jamba ke be. A gani kampini, a ga killen koyini ya. A do turuŋe ke be gani te, turuŋe nugunne ma. A ga combien de kilomètres fonga, an sumbuna. Turuŋe ɲani terene wure da. Kartige jamba nga daga na kamunga. O sorogo, o ga daga ndi batenga. C'est-à-dire que i ya ni o radar. Les deux radars, radar be senu nga créé, geli kembire, kendo machine tay. I ga i telle, i ga kile ko yi. Mi ga ti dangani, o da fanŋu fili wari. Fanŋu fili wari, i ga ta katiya. Les gens nga ko mo be. I ga ta katiya, ti dangani, i ga fanŋu fili wari. Fanŋu ku fili, an fleuve Sénégal, a do fleuve Niger. Niger. A do xolun gob gobu ngay. Xolun xawo su. Bon, o lenki jilla kunga senu go ɲan taxuna no gondi. Ke nga dalilen ko nanga. O giri fanŋe ɲe, o ni soxono fanŋe. O ri o taxu jilla kunga xadi. Wala jilla kun turala. Kundu ɲani kunga, donc, ken ŋure ni a nanti soninko, i ga taxo Égypte noxu be, a yani fleuve Nil ke, i ga giri dono nga kunga, i na ɲileri ni ti Afrique de l'Ouest, i di fanŋu ɲani no Niger, kati fleuve Sénégal ke kunga. Kata xara xoron. Yo. Xaru do fanŋu, ko daga taxu ke ɲa. Yo, yo, yo. Donc, lenki kunga maromu o do sir xore an dome, a gani professeur Adama Dramé kunga, a xa égyptologue ngeni, o na yilletini agronome fo su ga tangana kati soxoyen xibare kara. Lenki a yan do bisimila i kanga o daga masalanga soninko nga i gi girre xebe na la wara ma lenki o taxu yege kunga o di ko nanti soninko nga, i bu Firawoni ɲa kunga, bawna Firawoni ngeni xanne su kongo, ma lenki kundu, ken xanne a ya fay soninko maxa nga, nan giri dono nga kunga nga, ma xotanga kawoye ngarni Égypte, i gi giri Aswan na li, Kumbi. Donc, lenki Monsieur Dramé, soninko nga yirini Kumbi, i di koni xabani ni dono nga. Oh, ça c'est important. Bon, i ga kono moxo be. O gara safandanu nga moxo be ga jepe. A ga laga na daga Tamsir Niane livre be. A ga l'histoire de l'Afrique de l'Ouest. N taxu jeni ken kita da. Jibril Tamsir Niane. Jibril Tamsir Niane. Iya. Diga mu moxo ni. A do n ke yinne ga daga Mauritanie. Ya bire Mauritanie ya. Iya. N ga ra batu be wari no. Batu be n ga ri kurusi. Iya. Na wutu de wonu nga historique, Mauritanie wonu. Iya. Tichit, Ouadane, a do Singede. Iya. Singede, ken pay nord no. Iya. Ken ŋeni o do Maroc baye. A ga na tuwa, a ga tuwa on dinan ti debun pay Maroc si, bambuxunga. Maroc ande garu Mauritanie. Maroc bambuxunga, soninkan debu ɲani, hay no hay kere soninkan xanne pay kunnu Maroc noxondi. Soninkan xanne i ga xanne i ga kono Maroc noxondi. Murundano n ci giri do ken baten. Bon. Kilunga, ganinga, jeji, iyo, bateau tay. Iyo. Bateau tay. Train tay. Ani, a toxon kadi, train be soronga voyage tay, kendiran tay. Soni dagana ɲogomo ɲa kama a do setto. Setto. Setto ni dangi ti Kumbi ay. An, bani ni jonkoy Maroc ya, bani ni jonkoy Algérie. Algérie. Commerce international ni ɲoɲi. Wa Kumbi ga ni tamundo filonga, kadi Kumbi ga ni tamundo filonga. Iya. Commerce ndangi ti ku file. Transsaharien, o tin kenya da. Commerce transsaharien, iya, a ga Saharan kutu. Anda bari, han, soronga Sahara ganti bateau ndo train ma. Iya. So nga ko sa to na ayi. Ke anda Wagadu yinme lampundi. Ke anda soninko loxoso, a di lampundi. Tant que killu xoro, train xoro nga ma tage daga no bangen. Train. Wala na ni o fleuve ke, fleuve Sénégal, i na ni i ga ra jaga, bateau xoro nga dangi na noxondi. Soninko lantay gilli économiquement. I ga ra su moxo be. Parce que killenga, attends, infrastructure, c'est important. Bon, lenki duna noxondi, a important ɲa ni. An ga zone to, an na maxa ɲa enclavé, an na maxa ɲa dingira be texente ɲa ni. Lenki Soninkara kuna, o texento ɲa ni. Wa na xare kano. Bon, an ga na wutu Mali côté, an ga na wutu Mauritanie côté, an ga na wutu Sega côté. O na Gambie, o na hoy ɲa. Gambie ke ma enclavé moxo siri. Mais o enclavé on ɲa. Bon, o a texente ɲa. Bon, killu be nu do, o développement lit no yida, jowe, an taxa dangi to kille. Bon, ken trans, o sa, boy, ken ɲa nda Soninko nga daga ma Maroc noxondi. I debu ni men, i ya konu. Soninka de gili batini. Maroc ku debu ni kono kundu. Soninka debu be ga au sud. I xa, i na xara xadi, ana ba. Xara ɲi ngiri ti nord ɲa. Ado développement ku gili ti nord ɲa. Ils sont au sud, enclavés dans des petits villages, village, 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 a xa Soninko ntu moxo be. Ke moxo ni. An ga na yanqa ke ŋa, an na ri, ŋa ti noxo be, Singele, ken palle an daga Tichi kundu hono. Situation su ga no, Soninko situation. Xa kuna, o da soro do sama no. An di n kirindi ken question yi. An Serer ni. Serer ni ɲa do sama. Serer ni ɲa harina. Bon. Fuma yo go ma o kamma, nan ke o gari, o da Serer ɲa yanqandi. O da Serer nuwa, o di gaja, o gi yanqandi, o gi yanqandi, o gi yanqandi. Ni yakini fleuve Sénégal karban. Fane ke. Sinthiou Bama mbenu. De village gabe hay Fuuta noxondi. Ado jamunu kuy, mengara sar be ga Fuuta noxondi. Fuuta noxondi, manga daga ma gajaga noxondi, an ga sar jamunu, Gey jamunu, Gey. Bon, jamunu be, i origine giri Serer xanne. I ga giri Serer xanne ndi. Ku ɲa ɲa pullu ŋa denki. Mais Serer ndebu ɲa ni. Serer ndebu ɲa ni. Bon, i tora Serer nu ya yanqandi. O gari yanqandi, i kun fu suro Sénégal noxondi. I suro lenki, ni ga daga na ma sin saluma. O na wuta Serer nu ga jopp noxo be, ni ga daga ni ma noxo be. Noxo be, i kun yanqa. O da kun kun ɲa ni no. Ken ŋa, incontestablement, parce que debu wa, gebe nga gebe ɲa no, Mauritanie noxondi. Gebu dalanto. Bon, i tini Tin, Tin. Tin ani Ten. Ten, wala xon xanne. Mais an daga Serer xanne Tin na, Tin, Tin nuku bo gi muku na. Tin Suwaylim, Tin Hoye. Bon, o da sura kun tirindi ado Berber nunga. Tin ke wure ni maniya. I ti Tin ke de fata mini xanne, xanne, a ga ɲere. Nti ke Serer xanne. Bon, Serer xanne, c'est clair, donc. Donc, Serer ɲa ni no ŋa, sa o giri Misira ɲiɲe ŋa. O gari, o diya ɲiɲe ŋa. Diya do sama to. Bon, i yanqa. O ku xa même sora ha gari no ke. Ça veut dire que Berber ni ŋa. O ga tu moxo be Berber nu origine heti Afrique, c'est sous Afrique yani. Ndo Cheikh Anta nu demu d'accord de quel point xa. Alors, quelques historiens. Wata. Yo, wata, mo giri ken noxo wa kundu. Aya geni Berber ni ngiri dimambe, o na ti wala o na ti Almoravide ni ngiri dimambe. Donc, lenki ku ŋa, donc, Soninko liye falle ŋa ku ŋa nangiri, a suwa na li taxu, waga, yo na li taxu Kumbiya ku ŋa, biriye ŋa a ɲa kam moxo. Donc, o na ti Soninko suru fananu beni giri nan taxu donu ŋa, i di donu ngomondi do mena xan kama kuri na katta birene, surtout ganni ŋa do ken ŋa xati xadi ŋa, ma wacca ken ŋa empire xoore a toxo ŋa finna koŋi le plus grand empire de l'Afrique de l'Ouest, harsa ŋa i koŋi na Soninko ɲani ken, ken politique, i di mane politique bane taxundi, pour nan katta ke su de gomundi. Yo. Bon, an ga du ken ɲa ni civilisation, c'est important. Hadamaren su civilisation ga maxa, an na mulay. An na mulay. C'est-à-dire que Soninko nga di, i do i giri minne. I giri, o ga ra ko moxo be civilisation a dibin kaxu xoore ya. Égypte. A ga di Égypte, i ga giri no ŋa, i ri. Malheureusement, hay kelen ti. Jaganden ma avancé. O ma wari na hay sa kundi jaganden noxondi. Gelli i do i da safande ke bana toxono. Xa kono yoku ku muma, muma, muma. Siranu ŋa yi golin ti yo ke suwa. A ɲa saxade ɲa yi, a ɲa dopade ɲa yi, a ɲa labo ɲa yi. Kuta do, i ba xeli kota, i wo ke labo. Rabi, lan mani, o xanen. Bon, xote nga, i jable yo ke su, o ga golin ta soxe ŋa. Soxe. Siranu ni soxanu ɲa yi. I puissance économique ni soxe ɲa yi. Ça veut dire que fanka be ɲi ya. A ni saxa soxe ɲa kam. O ga tu moxo be, hay ke lenki, ke duna be o ga di. O be ga di lenki. Puissance ŋa, ama, a na ɲa agricole, wala a na ɲa industriel. Bon, ku ɲa nga ba, jamaane be kan. A na ɲa soxe, jamaane be soxe nga di moxo siri siri siri. Wala a na ɲi industrie ɲa, o Angleterre moxo ŋa. Mais an ga na de France, France base ŋa da fankanti soxe ɲa kama. Soninkon base ni Sohay ɲa. Ken ɲa ɲo maxa, o ga ɲi Misra ɲi. O ga ri Wagadu, ken base bana ga ɲo maxa. O ra maraxun dabari, o ra yillu kita, o hoyndi. Bon, o tunka ya ga tawo, o ra kuri xoore dabari. O kuren ke, a wa tutu, kure su, bon, nda texte ni wari, ni sawa ni histoire kamma. Bon, tambe, Soninko ŋa ni, o ga ɲi manga wujunun kabi, kamon kabi, kan kabe ndo jiban cetton kabi. Manga wuju, bon, 9999 chevalier. Nta do hoye ŋa de, fantassin ŋa de. Bon, chevalier mbana ni ken ŋa. Tabe, kebe ga sete signe. Mbana. Kebe ga sete ni tamu ŋa antay. Ken kure, kure xote ɲa. Historien be nu ga sandi Wagadu kamma. I su su ti mexe, o ɲi mexe mbagandi. Ken kulle ɲa, o taxo ɲi mexe mbagandi. Ke o dingiro be o giya, mexe ɲi ya. Awa Mali noxondi, awa Mauritanie noxondi, awa Sénégal oriental noxondi, awa ɲi mexe, o ɲi mexe mbagandi. O ga instrument ndawari, o ga yo kun dawari, surumadu. Kun surumadu, ma ɲi xabila kutu kuma. O di geni gajaŋa, o ɲi ni ti keɲe. Ken palani, Wagadu wa jeppo xorno keta. Xabila benu go ga yere, o da su, o raga. Mo ga kiyene Ghana frontière. Ke Ghana actuel. De so nga ni Ghana. Ashanti. Mo ga kiyene Ashanti bu hayen. Ken murene kuna, civilisation xoore be ga di. An pagara ko sa, an tunkaxu. Ken mo yime, a ga ni empire. Empire ta ga ni xani. Impérateur, arabu ni impérateur. An ti maxa, parce que amad i tagen. Fankama be ga fankama ni torini. O tin ke ɲa ra tunka. Fankama ni fankama ni. A ga na daga magara fankama ni torini tori. Fulun fankama. Songhai fankama. Mande fankama. Fankama ni dolu ga ɲa, hu dolu siya. Su, i su ni, a toxo Sagallen tuga. Sagalle, ya. I ni Sagallen tuga Soninko ŋa. Bon, a ga taye. O ga kine ma ken panka jana. I do toxo empire ŋa. Ke empire me wala Afrique di hari ke lenki. Gelo na dabare ya. A do lenki na ama dabare. Donc, civilisation xoro hilli be, a ga ni debinka xoro hilli be nu ga dabare Afrique continent noxondi. I su sababu ni Soninke. Firan, o a ni Misra. Wagadu hadi, Ghana, o a ni Afrique de l'Ouest noxondi. Ku filli ma ama dabari continent ke. C'est-à-dire que an ga ken ko nda jamane wadi Afrique noxondi. A ga ra a kine ke fankay. Antay. Kundu ɲaani ko ŋa, donc, o na ti Soninko ŋa i gille do Égypte na xanna lima Wagadugu ko ŋa, i do fanka xuɲa, fankama xuɲa ɲi maxa ŋa ko ŋa, tora xuɲa ɲi maxa ŋa bana, i taxu noxu su ko ŋa, i ya ɲi donon tore ŋa ko ŋa. Donc, ken dange falle ŋa, empire Wagadugu a daga, a di fankan kita, a xoro, a di jamanun kofume ko ŋa, a su ni Soninko mare ɲa wure ŋa. Ken noxo ŋa, sururi ku ŋa pour na empire ke ya ku ŋa ɲa fere ɲa na xenundi. Donc, ken ɲa ɲa sababu o na ti Berbère ni yo. Donc, i do arabu. Voilà. Sasa, o na, Allah fonne ko ŋo dangani ken, fonne be ŋa ko ken di. Ani a to ko di. 1067 ani. 66, 1066. Bon, Wagadu, 1066, Ribat ɲa n dabari, ribat. Mot Rabat vient de ce mot. Rabat, ribat, Maroc, Maroc, Rabat. Maroc, Rabat. Rabat. Ribat ni si cinde ɲa. Murabituna, murabit, le murabit. Al murabituna, ken ɲa ni ku ga ra me siti. Me sitinto. Al murabit. I ti o na me siti dinan di. Dinan di. Ma ga na ke liji, i ga ra Arabun kafu Espagne. A ɲi yanda Espagne tu mara. I fanka ga ɲimenu ŋa, Espagnol ga gille na révolte kama. Avec l'aide des Français, i di sampa, i yili rundini, continent africain noxondi. Arabe tu daga me ɲi Maroc noxondi. I ga bitte, i ti ke o ke fanka xore be ga au sud. Oran ke avance hen karmo yi ko nukita. O na ta o kunni. Ke i ɲu xaw ɲani kame ŋa tereme. Ko lu ni ma xanu. O na kas daga no. I ti ko ra wa fajiran tay gere. Ka dangi ŋanani. A ga ranta fini sulkun abada xayka. Parce que ku do ken koy da, Berbère men wayno. Berbère mun si da ken lan tay. O ku da essayer combien fois anta daga. Bon, soro ga tini yimme, de base militaire daga ɲu, ken ɲa toxo ni Kantay. Ke ani ken base militaire ga kenu, a toxo ni o ga ti Kantankare. Kantankare. Bone ŋa na daga ko Kantankare. Kantankare, ken base, i ti de ken base a xenu. Base militaire daga ɲu. O daga be kure ŋa ɲa noxondi. Kure ŋa ɲa noxondi. I ti ken daga i da ta attaque. I ɲaana kamo, i na soro ɲaari ci, waddo i di, i do ga commerce, o ga dura o ŋa dome. Juwaxu ŋa, i na Soninko paxinu kita fonne fonne, i ni tubindi. Ni tubindi, ni rondi dinandi. Dinandi. I ga na ken dabari, fankama ke, fankana, o wa bakay. Tun kan taxa tun, nanti jaxa population tubi. Cette stratégie a bien réussi. Lekin ya bari. Dina ro Wagadu. Dina ŋa ro Wagadu noxondi. Ni sudu daga, ma kundi ga kini 12 juma. Juma nu ga kini 12. 12 juma, juma xore be soro ŋa kalime. Ken bire Europe debe de, église nu 12 ga noxondi, o dingo. Ama galo. Bon, ken ɲo kuma, ku su tu ɲa hoye. Mana kan to, renverser le pouvoir. Ken baran to. Bon, i da i su katime, ken ribat ya. Ya ribat na bay, i da armée, ken keta kuni attaque. On daga mo walo katandi. I di, bon, ko na 1066, ma 1077. Bon, 10 ans de guerre, o Wagadu xini. 10 ans de guerre. Kurum pidina Mali may. Wagadu xini kunda. Wagadu xini. Bon, o taxandi a kota, i ti, Bambaranu nga ti kumbara, i bara, i kumaro dindi. Bon, i ti da xasa ni sagalen tugana, i ti ni sagalen tugana. I ti hoy, i da xanti ashhadu an la ilaha illa, i ti bara. O Bambara, o ba ŋebe ga bara. Notre côté qui a refusé, Bambaran kan ni me bu kiɲa. Bambaran do so ndi ni xambane. Même xane, différence sunti. Donc, angari ke point be go kundu mun na fange moxo siringa. O ra tini Almoravide ni ngiri dimmambe, a waxati ŋa, Soninko, a suni bane, a menna kube ni gi bara, i ya ɲa Bambarani. Bambarani bara. Bambara, i ɲa Bambarani ŋa, kunti kunda, ho ho ga ɲo maxa, munu batiye, parce que so ŋi ma, o, bida ɲi ŋa. Bida ke xa min bida, an ga na Firana suwari. A foto ŋari. An na bida ɲa ɲi ŋa ji men ŋa. Bida, ken bida. Bida bane a wo ko ŋa nanti o giri, o giri Misra yi, Misra yi. Parce que Firana su yi men ŋa. An na bida ɲa wari gara dessin. A ga yi men. A ga yi men na xani. Ken bida, bon, Wagadu ni bida ɲa bata. O yara ko mo be. Bida ke i xibare ti bida ɲa. Bida men ko ma lenki. Ay ma Bambara do mani ko ɲa ma. Ba lenki. Ko ga ma tubi. Ay ya ma lenki. Sama tay ni a da xibaru. Bon, kun tuwa da ko kuma lenki ton ko ma tubi. Tubi da ya wara. Kenya. Yo, aha, oyi muku dimmani xisani ŋa walla histoire ŋa, yogo nati Wagadugu, yo, Wagadu, a créé ngiri ti bida kebe an ga kongo kunda. Yo, a kara yo, kenni légende ke ya. Kenni buruju ɲa. Buruju nka sababu ɲa ɲi me. Mamadi Sakho. Mamadi Sete de xote ya, Mamadi Sakho. An ga ta a histoire ke, wa an ga ko tu moxo be. I ti bida ke ga ni moxo ŋa, a ni o protéger. O fera nga ta moxo be ga i munu. Bon, wa suru. Kenya ni suru. A keren suru, celui qui défend. A ga défendre. A keren défendre. Bon, Firawuna xa, Alla ɲi maxa toxo ni Wasuru wa. Wasuru, a do hari ke do wa ko. Hari no kisi, hari no, bon, hari. O ku, o sunu ndana ɲi, ken bire bida ke. Bida ke dinan karaga nanti, musiba su go kita. An ti kay, an ti kay a do kita. Bon, i ga ra ken bida kari. Bon, o ra nte tini, o ku yo ken bida nan daga. Nanti ken bana ni, a ni sababu ŋa. O Wagadu ga kenu. Mais Wagadu kenu tu sababu ni suwai. Kawai. Ken bire, kan men ta kenu mbosi. Saxen konto. Murabit nu nga xenu. A do o croyance, hadamare mun ŋa ni i croyance, i ga i saxa kebe, i ga na wara. O da wara. O da bida na keta o sage, o ɲa musimo, ntanda 12 mois saɲi. Musimo, presque majorité do keta. Fo nan to, fo nan to. Yogonu kusa cause kere, nanti ti, ma wi gara hoye ke kari kebe. Kenya na Wagadu fanga. Ken ma Wagadu fanga. Ko an ni su kapamiya. Amati, janni ŋa, bida kebe ga ɲi maxa, i ga ri ken ŋara, nan tanga kati. Ji Islam ho. Islam ho, donc. Ken ɲa ni cause na. Ken ɲa ni cause. Bon, parce que cause, ken bane ɲa ni cause. Ken bane ɲa ni cause. Avec attaque militaire ŋa yi, sécheresse ŋa yi, kawaye ŋa yi. Kawaye ŋa yi. A do i croyance be, jamanen ti su ga saxay, ya taxandi, ku saxay, ku ta, ku ma saxay. Ken ti su wa xibar noxoni. Ku ɲa ka humey, Wagadu ga xenu. Wagadu ga xenu keta, Mande risi. Mande xa wa participer pour na Mande xa fondé après. Bon, Donc, kundu ɲani, donc, o na xenpe ti Wagadugu noxo ke kunŋa, Wagadugu xennen do waccana xanŋa. Wagadu xennen do waccana xanŋa kunŋa, Soninko ŋa, i gi sanke duna karanu kun naxati su kunŋa, ma Sénégal, Mauritanie, Mali, do an gi daga rexe su lenki, an gi Soninko ŋa, an gi walla dono ŋa. Donc, mannen toxo o maxa ŋa Wagadugu biriye ŋa lenki. Histoire ŋa moxo be, a gana ɲime, a koy lenki hanganda Misra yi. Bon, i kun ta fi yime, i kun ŋa jamane ke noxondi. I wa o kisimondo xoxonu gara xeeri be toxono. A ga ni tourisme. Lenki o yo ku xaso be yuga Misra. Ano o maranu be wari taga. Alo xubu be wari taga. Dona sutele ke ɲa hay. Bon. Ni Égypte biren ti ke ɲa bure lenki. Parce que canal Suez dangade, c'est le tourisme. Tourisme xa su su soron tele Égypte, i tele Soninko gara gollu xoro be toxono, i tele ke ɲa fay. Fay, ke ɲa ni deuxième xalisi be ga ro jamane noxondi, a ga Misran ko biren lenki. Avec les 85 millions de population. I biren Soninko jaware be, a no gara dabariya. Lenki. Donc, Soninko kuna, Wagadu xenne do sanaxa. O sanke, to ga sanke moxo, an ga ko moxo be. Bon, sanke ke ni mani, an jamanu, i le jamanu colonisé. On a dit, Arabu nu toren ma. I ma kato ɲi ko sura kana kaben. Ko i gara Égypte raga moxo be. Ado Maroc ni do Algérie do, i gari, i jiri ti jina ɲayi. Jina ɲayi. An gari ti jina ɲayi, an da jina londi noxuwa. Noxuwa. Soro ŋa ya musulman gara saga an karay. Bon. An ga saga an karay. A ga nan taw ɲege, ɲege na ɲan kallenŋa. Fo ya ke be ɲa Égypte, ya ke ɲa Libye, ya ke ɲa Algérie, ya ke ɲa. Ila mu ina kenda baro ay. Mais Allah da ɲa tage o ɲo maxa. A men ta, ngena na kara ɲa tuta, a gari Sumanguru Kante, a gari Sumanguru ti kenta ɲana. A fa ba ni armement dabari ndenka. Ado Salman Cissé yimme wara ine kenga. Ibrahim Taxun, Wagadu fankala garenga. Fankala garenga. Ça veut dire que waremi ara guerre ɲa Arabu. Sura kunga gi sampana, gi sampana, gi stabilité, i kori tawona. Ni ga saje ni be kiri. Ken ya, Mauritanie ɲi ŋa toxo maxa, ado Mali ɲi ŋa. Sud ke kara ken ŋa problème ɲa. Sénégal ke kara ko, mais guerre nu kusi Mali no ɲa. Ado Mauritanie ɲi ŋa no ɲa. Bon, ke mo gani. D'accord. Kundu ɲani xarsa ŋa kuma, o do professeur Adama Dramé an done, a gini égyptologue ŋa, tuwaxu ŋa tangana kati Égypte ya, Firawunu ki ŋa kuma, fo su ga tangana kati Soninkan xanne ŋa xadi ŋa gilli, ganni Firawunu ki na lawara ma lenki kuma, lenki Muse Dramé, o di wori i kongo, tuwanu xorunu kongo dimasu nanti, xannu dantantu ye yordo waxati i sankunu, an ke en tant que tuwaxu, a ga tangana kati Égypte, égyptologue, surtout xa do rawtini ethnologue ɲa bana ŋa Soninkan xanne kan ŋa tu moxo sirengo. Yo. Na xanu ɲeri mu. Voilà. Donc, ken ɲo irini kuncu, inchallah, après. Lenki, o xanne ke, an ke ni reni kan sigira xa bani. Yo. O xanne ŋa. Xanne ke, xanne ke. Sere su ga an ga ɲaxama, an nan xenxe moxo siri. Xanne be o kisbonu do xoxo nda sax gelli wujunu ɲeri sine. Xanne ŋa a xa safante ɲani a ɲimente. Gelli wujunu ɲeri sine Soninkan xanne ke. Ken kam, ken ɲanda tibaw mugu yimme la sama. Nga ti yangani, nanti ke xanne ma kara. I ti ke xanne kabude. Comme xanne de, Firawuna ni ti maraɲa, a wu ti maraɲa. Ça veut dire que hay transformation man dabari o xanne. Daga, daga ni. Mini, mini yani. Tere, tere yani. Iyo. A fo to ma changer, Soninkan xanne ndi. Ke ala samanteni Soninkan xanne. Xanne ni kamane ni mende ke xanne sawitu da. Na taga. An ga dalilen tu noxon be, daga Injil noxon di. Ala Injil noxon di, Alla ga tini Ibrahima dangani. An kismaru nda, an kismaru. Ma qabila gari to. Ama qabila ga to ko. Mais a qabila go, wala ga tu, ari ɲa to go ɲe. O anda Yahudun to. Tuma Yahudun ma. Tora de ga i kama. O kudo Almanu baranda Yahudun to tuma. Xo, tubabu ngaro ku xa toro mo bera, comme un dabaro, na colonisation dabaro. Bon, o ku, o qabila ke, kendi qabila Qurani. Dinan karam ɲa. Bon, nda fonu ko anda ni. Ça veut dire que Qur'an no ni. Ko ti gabe hayno mo soninkan xanne ɲa. Parce que Firano ɲanda sapa i da ko saro araben xanne ga bangene. Araben xanne na ama dala yime. Wujine sine. Saro Isa kebe araben xanne masala. O ko wujunu karaji sine. O xa men ke saro araben xanne ga safene. Safene. Ado yahudin xanne. A yani hébreu, hébreu. Ken kuna xanne be ga safe geli ken bire. Wala tanga ma lenki. Wori duna kuruba be, télévision ngay. Bon, machine ngay, ordinateur ngay. Fofo ngay. Ken gana sanko, o lembura ko ɲa lenki. Ken xanne gana yille rini kara. A ga yille rini kara. Lembura funta dangiri sun ken ken. Ke murene ya, nga dala ke be konta. Anda ɲa hadamaren menga. Hi de anan kirundi. Anda mugu, ndaro so kara pon kon. An ke nga anda ɲi, an noxo nan pugu anta, an na yaxaru ɲexe, an na remu cara. Ken ni nabure ɲa. Ken te ke hadamaren me. Ça veut dire que an ta tuwaxu muru, an ta tuwaxu tirinkana, an ta batte toxo. O xo xonu ganta xa i batten toxo geli wujunu ɲeri sine. O kunta sunu abada. I anta xa safandi. O mo ɲa sunu abada. Se tonta kini nanti Firawunu ni jaxa sen goɲe. I ti na ta xabila ɲa ni duna di a ɲeme. Ke ɲa ni kuna, o xanne ke, nanti ta wa kalla, ke ni gare ɲa. Parce que Firawuna xanne ŋa, université nta duna ɲi ɲaxen kamma, i ga ta xanne ke hayini, wuro mo ke ga hayini. Hayo, o gana, o gana bara Sénégal, lemme gana bara Dakar no, wala Bamako, wala Nouakchott, wala Banjul, wala Conakry, a bara Sénégal kono. Kono. Ken na lemburaxu. Anu ŋure, ken na a lemburaxu. Mais tubabu nun fa wuro ke kiye, i di xalisi la di, i di fo fura, i ga xanne ke xaran. Nke yimme lenki ŋa tubabu nun xaranŋundini xanne ke. À travers internet, i gin tirindi ke xoto wure ni mani, ke wure ni mani, i ya xaranŋundi ya. So ni ke be ga maxa ra kuna ke an bana xibarin ki. Ke da so ni xanne, Allah de ke xanne daro. I maxa du tambini. Xanne ke a daro ndenga, na dalile ko nda Linjilu noxondi. An ga daga Linjil. Allah toxo be ga koni ka wuju ɲeri. Alo tanɲere ta. A ga ni ya ho ho. Ya ho wo ho. Ke xote ya ni xote han Allah ga ri toxo hana be koni Musa ra. Musa ga tigi gilen kama. A ga ri gumanceni. A ga ɲa hoyenga. A ga ɲa toxo kacante, kacinte. Ayi, a ta wutu. A la wutu. A yille a ra yille kiteni. A tan kitella an jibandi. A yi kitelu jibandi, a la bagandi. Ila men ko la bagandi kiten xura. A kanu. Musa kanu. Musa ma kana tonanke. A tin kiyani ya ho wo ho. Ya ho wo ho. Kenya ya ho ho. Ya ho ho. C'est lui qui crée toutes choses. C'est lui qui a créé toutes choses. Koni ken peti sere sana Allah gaye. Allah anda hoho dabari. Anda hoho dabari. Kenya lenki, catholique kille noxondi, kille ga no gatindi témoin de Jéhovah. Jéhovah, le mot, c'est le même mot. I kora prononcer ya, parce que ndoso ɲaxame ke muku. Ko bugara safa hana ngai tatu. Yahudu nuku da xote ke utu kundai. Naro Tawrat noxondi. I yille ri da traduction dabari. Ga traduction dabari. Puisque xote o ga ta wutu. Harona Allah rabati. Dieu, Dieu, Dieu. Ma Bible ga ɲimene. Ma Linjil, Tawrat do Linjil su ga ɲimene. Yahova toxo noron. Mais témoin de Jéhovah nu ngari, i do recherche nu ngada may. I ti non, non, non. Allah gari i do toxo ra, toxo be. O na ken toxo, o ɲi la sagandi. Mais hayo ga la ta prononcer ne. O na ko ti moxo ko tuga moxo be ta. Bon, o ku tubabunu, waranta yi. Y, ya. Ya ma gabo tubabu xanu. Kendi o na ɲa J, J. O ku ta Jo. Jéhovah, Jéhovah. Wa ke, i ga ɲa vanga. A ɲa Jéhovah, Jéhovah. A ɲa ya, ho, wo, ho. A ɲa e, kota wo, kota. Kota wo, kota. Koto, kota. An ti ni koto, kota. Ya, ho, ho. Ya, ho, ho. Ya, fo, fo. Fo, fo. Merci beaucoup, Moussé. Kundu ɲani xatanga. Moussé Dramé, juste, Question ni dantontu xarsa ŋa, parce que o yitu nanti keme xote yan na kita, na lere pour na ke rendez-vous kita, a xote yani. Donc, question dantantu yo ŋa, hango ga mulla o dan na xibare ke raqe ɲama ku ŋa. A ya geni lenki kundu, an ke, an katta manne conseil bane kini Soninka lomu ŋa, bano o su wori lenki nanti duna, xannu ku su giri, bane su ga ya, a su giri ku ŋa, lenki o Soninko lomu, ani manne conseil bane dangindini pour a su nan katta gilli, xanne be gilli Firawoni kiye ma lenki kundu, o xa ga katta gilli, o go place n kita, bano lenko gana fay, jamanu ku su noxo ŋa, a ga xom, oyi falle fonne. Donc, lenko manne ni digame na maxa ga tangana. Yo, limina. Ken ŋa académie ŋa, wala Académie de langue nationale du Sénégal, wala ga dabari, wala créé haqili, Abdoulaye Wade kiye ŋa. O ga wala membre mun créé, wala soron créé, wala créé haqili. Bon, a ɲa commission ɲa dabari. A di ko commission be, o na commission mun créé. Commission be ga golle xalle ka kam. Na ke mbana ko kato Soninka lemu ŋa. A do Soninka tuwanu ŋa, i ga mu di ngolli. Hadamadu mo ne golli. A ɲa dinan karaɲi. An na commission ɲa wutu. An ga ta mundan kanne nan kara. An ga kebe kono kata soro ma ina fa wutu ni ko gani. An ga na Alqur'ana facerin. An ga na yi ko tube kono. An na ɲa pay so ɲa kan ɲa kono kata soro ŋa. Amma araben kan ko. An ga dinan cere gabe mu ko a ga facerin ni a ga kebe kono tande kesni araben kan. A kono kata so ni ko. So ni ko ti wuji mi. A ke ɲimme be ga fatte nanti wuletu Soninka xanne. Anti wuletu Soninka xanne. Ma xanne ke suki, ke suni, o ga mo commission ɲa dabari. Ke be ga journaliste ŋa radio. Télévision, a ɲa tenga sasa, a ɲa wala fon xanne, wala fulle, wala. Yo ngo droit ko ke quand même, i na toxonu ku ko, i xanne ndi. Na exemple de Pékin. A numéro ku ba a gi kono, a ga ni radio. C'est des numéros ko, a na ti 77 254 84. Mais ça, an ta na Soninka xanne ɲa ko. An ta na kono Soninka radio ɲa. Nanti ɲeru do ɲeru. Kamo filli, 40 do bane. 20 do 23. An ko ni ko Soninka xanne. A ga ta woni ko be na na sa. A ga ni mulahi numéro ɲa. Bon, Allah arba. Ke suni, min pamilo ngati ni kebe ya. Min pamilo ngati ni kebe. An ta ni Soninke. Fibe, an ni ni renga ni, an ga lawa ko Soninka xanne nje, an daga ko tuwa bon xanne. Fibe an ni ni, an na ko Soninka xanne, an ta ko Soninka xanne, an na ko arabe xanne. An na ko arabe xanne. Ke mun an tanki, an tan du mulla. Amma de mandu xannu, Soninke fetanga. Fetanga. Parce que kabila kutu be nu ga non gondi. Ke mo gondi. Ina commission ɲa dabarini. I ga ti de terminologie. Terminologie ni mani. A ga journaliste ni be nu ga radio ŋa. A ga na commission de nugo dabari. Commission ke terme politique ni be ni ga hay utiliser. A ga ni c'est fo be ga carte politique ni. Hay, côté politique de la ga la wa kita Soninke ndi. A ga ma ke Soninke xanne, a ga na to politique. Parce que il faut ɲanda mogeti. Bon, a ga na ko tuku, na essayer, ado c'est fo ku buga koni, ni saga ni Soninke xanne ndi, fonne, fonne. O mata awa ɲimene sina bana, mo ama ɲime sino gidi. Mais an commission ke kinga, kay ti wa maxa, a ga diga mu ku safani kama, ko so a gi hayni, i ga hobe kapay. Dinan coro na ken dabari. Ku buga linguistique xannen kibaru ŋa. Ani grammaire terme, grammaire. Ani orthographe terme. Itili o gi buge, a na ni groupe gano ŋa, des groupes de jeunes, groupe nu ŋa, i ga groupe ndawari. Ke tirana xanne be o ga kono satu. Nta ndangani groupe ɲan groupe, ku buga glis mun bana xarani. Xiri tike, kunna ken bana groupe dinga travail ni ken kam. Bon, on a des ko tuku ga fa caringa. Daga, mini, mini. An na groupe ɲa ni na gari. An na kan be ken bane groupe su di site ɲa dabari lenki. Na ro internet no golli. Groupe be ga groupe ndabari. Ya di Soninka xanne mpayni, a tage moxo, a sasa moxo. Ila site ndabari. An ke ma site dabari, am hay banda. Na ra ta on yimu sikki. A groupe le me forme. Wala yimu karayi. De mu ɲa na ay. A ke sunga re tadi ga daga na. Ayo go ani tirindi. Ayo go a ga na, a na ni Soninka xanne ni me ke ta ga da jaga. A ga wa dule to ngani préfixe ŋa. A ga wa dule ngani suffixe ŋa. A ga ba ko tu ngure sa, ke be ga ni diga men palle, a da kani. A ga ni wutu, a ga na dabari. Dabari. Safa. Safare, a na kita re, re ni, gube yara sara. An ga dabari, safare, a na kita min do safare, a ga na fara safare. Kitabe ɲa ra na xanne ɲa. Na xaw o ga ti kitabe, kitabe. Est-ce que kitabe ni to ga? Aba, awa ni sodi. Awa Firawuna xanne safare ɲa ni. Asfara, Qur'an no gondi, an ga Qur'an no ko te haynu ŋa. Arabu ni men to ko te ga be, i kuma mo Qur'an no gondi. Mo gondi. Asfar, ani safare. A sar, safa, re, tiranu ɲentini, safare. Safare ni, an ga ra kebe safa. A ga an kitten di, an ga xaranŋa. Xaran, bon, a do a misale nga gabe. I na nduro xoto, i na commission dabari, ngoli, i ga mundi xanne nan continue. D'accord. I ga ma dabari, a so tan dabari. Monsieur Dramé, lenki kundu, a fay, an ga ri ko moxo be kundu, na question an katta ɲana, est-ce que a ma daga lenki o soninko xa, o nda katta na académie sigindi, Mauritanie soninko, Mali soninko, i su, i ga gollana kenŋa? Yo, an ke digame kun, o ga daga festival na, Nouakchott, dernier festival be, o ga daga Nouakchott ya, o da commission dabari, commission ke ga daga taw. O daga hôtel ɲayi. Bon, ku ga sangu ku do, hoy ku dabari, o daga taw hôtel ɲayi. Bito sikki. Bon, xaranŋun ken du du, pour na réflexion dabari, a kamma, a kamma. O duguta, o da réflexion dabari, o ti ma académie an kere. O do ke ɲan kirino, i da ku ga daga France, i da daga, o ku Sénégal ko ri yere, Gambie ko nda daga, Mali ko nda daga. Ma, jeli ndaga kuna xadi ku, wa, correspondance nde wa ni. Correspondance pour na ay académie ke ya ni moxo nde. Mais nda diga mbane ko gilin xayi. Xayi festival ŋa. A ga ma dabari hina ken cu furanta ɲayi. Parce que Sénégal xalen pay lenki. O ga académie kere o ga duguta. Ablaye Wade ɲa kanya tagono dangani. Xanu ku sugaru nati. Xane su yimu tumi, xane su yimu tumi, xane su yimu tumi. O ga tel taxuno ŋa. État ɲana wutu en charge. An mu de, ka maxa tage. O da Ablaye Wade wara ɲeyi, ka maxa tage. A giri tore ŋa, keri ye, o ma, o da ma, ke ho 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 hina. Fofo, i di ɲuma dabari hina, har bar ma dabari. Ça veut dire que fonta dabari na ni kan tama. Nga dalla ke do kono, nga kenya ko ida kayya. Ani, il faut soninkan kan nan kitiya hina. Soninkan ka be, ken peti ka kudu. Ça veut dire que superficie xore, be ga tele 5 hectares. Hectare ne, na kutu Dakar bugura xenga. Wala Nouakchott bugura xe. Wala Gambie, an ga na baka Banjul ya. An na 5 kilomètres carrés. 5 kilomètres carrés ken woni kuna, an na objectif nu kubu soga mulon daba woni de barmaye. A gani, académie ke be ga ri n tage, miside na ri tage no, musée na ri tage no, soninka musée, o ku yoku be ni kono kundu, ngai tanda Firawuna na ni ma ayo ma gunde ge. O yoku ntari sanko. Saxadu kudo, tongu kudo, hori, yardo, tampille si, tanjike si, an ta ku yoku suwala. I ke fa sanko yime. Parce que ngana tana gobu, gobu mbaydenki, Firawuna ɲa ku, i tinana, hata, gobe, bon, hata, ku be ga hata, a ga hatandi, a ga fatandi. Gobe ga ɲa ro kitendi kundu, o ga gobe, wa yillum fasantay. Kenga de, kenga na mu soninkara, manga Firawuna nga ke ba, te iya mbana, isu mbana, mbana. Ni den kenga na mu soninkara, wala anga ko ni lemu yugo ngangani, lemu kura ta. Inta tu mana gani gobunga, mana gani hata, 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 hata ni mai. Firawuna ni sinara hata, ni sinara. Bon, ken lay kenya kono. Ça veut dire que, musée na li dabari. Soninko ɲo ku xaso be ga ɲo maxa su, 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 ga sa dono. Anani, ken kan gondi, o ra wa restaurant do, o ra wa cafétéria do, o ra wa stade ntagana no gondi. Discipline sportive nga ɲi no gondi. Soninka de nga ken nga samedi et dimanche, c'est mu ma mu njegen, mais ku ga ma xara, lemundi, o ri mun na metu, o na wate sankuru me, o su ga tele be ni ka ken gondi, o wa teranga samedi do dimanche, o su na metu. Bon, o ga na me tu, o re muna yaxi me. Gana yaxi me, so, xanne ke na ko ɲuŋa, kiye ke mu manga. Sere be ga nta fugo tu, an na fa, sarsa na to na. O kitabu be ga sa ɲa bibliothèque dabari. Bibliothèque be kitabu nga rona no di. Ado bibliothèque, kitabu ŋo gi ko bono wi rono. Ado ordinateur mu. An na ni, soro min ga mulu jagandi, ga murundi. Murundi dabari ne. Kulla ay daga nuna, i ga continuer murunde ke. An na ni ka ke ga tugena. Ay ta kafu. Kafu, sere ga rona nam biya kutu anga ron. Bon, tout ça, o di ko geli geli xayi. O ma ho ko wani. Ça veut dire que ka, an ga rege, académie da dabari, mais a ga ra dabari na ɲa, ka ga maxa nga rona mo. Digira ga maxa nga rona mo. Bon, o hay ken un problème ay, ouais, ka. Kunu ɲani, Monsieur Dramé, o na ti question kusu. Yo, kundu ɲani xarsa nga kunga, Monsieur Dramé, o tina, tatana, inshallah, mogiri, o gi masala, fumbe be ga tangana Firawunu ku, i gadi xotu be ni safa, an gi wuren ko ŋo danga ni su bagani bane bane, ku be ni gani soninko ŋa ku ŋa, xarsa ŋa ga finno maxa ŋa, lenki o da xenpene me yera ku ŋa, o na tigo, o na mama moxo siri ŋa, Maro Mutrenkano, o do Monsieur Adama Dramé a ɲi dome ku ŋa, a ga ni égyptologue ŋa, o da ga ɲi masala ŋa, Firawoni ŋa, i kiye ŋa na wara ma wacca ku ŋa, ken noxo ŋa ku ŋa, a di koya nanti, Firawoni ŋa, i ni soninkan xanne ɲa ko ŋa, ken soninkan xanne, xarsa a yan pinno maxa ŋa, na gango ŋa ra soninkan lomu ŋa nanti, o nan giri, o nan kofu, nan sigi, soninkan xanne ke na tallan birandi, ken do digamu xoru tanani ko ŋa ken noxo ŋa ku ŋa. Donc, o katta na xa na wari na xa tiga trinke ŋa, xaro xa mareme Ahmed Yakuba Jarani do xa na wari.